Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte öksürüğe iyi gelen iki tane bitkisel formül göreceğiz. Hemen başlıyorum arkadaşlar. Bir tatlı kaşığı zencefilimizi döktük ve iyice karıştırdık. Şimdi yarım limonumuzu sıkıyoruz. Arkadaşlar bu karışımı yapıp sabah, öğle, akşam 2 yemek kaşığı aç karnına bir hafta boyunca düzenli olarak kullanırsak inşallah Allah'ın izniyle öksürüğümüze şifa buluruz. İyice karıştırıyorum şimdi. Evet, gördüğünüz gibi karıştırdım. Şimdi yiyeceğim. Hangi pekmezi kullanıyoruz? Keçi boynuzu pekmezi tabii ki de. Unutmuşum, aklımdan çıkmış. Ve bu pekmezi de biz yaptık arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda da keçi boynuzu pekmezinin nasıl yapıldığını söyleyeceğim. Şimdi diğer formülüne geçiyorum. Bu arada çok güzel tadı. Biraz boğazı yakıyor ama o da balgama zaten, yani öksürük için iyi gelecek bir şey. Şimdi sıradaki formülümüz hatmi çiçeği. Bunu çerçülerde bulabilirsiniz arkadaşlar. Bundan bir tutam alıyoruz ve cezvemize koyuyoruz. Sonra 2 su bardağı su ekliyoruz. Kaynadıktan yaklaşık 6-7 dakika sonra söndürüyoruz ve 15 dakika beklemeye veriyoruz. Sonra da arkadaşlar sabah aç karnına bir su bardağı, geri kalanını da akşam aç karnına içiyoruz. Ve böylelikle Allah'ın izniyle öksürüğümüze şifa buluyoruz. Bu arada bu balgama da iyi geliyor arkadaşlar. İçemeyenler ne yapmalı? Tadını beğenmeyen olursa. Tabii ki de bal dökmelisiniz arkadaşlar. Bal onu çok güzel bir tat haline getirecek. Balın da özelliği var. O da balgam söker, göğsü yumuşatır. Evet, o da öksürüğe çok iyi gelen bir şey. Evet arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir an kafam bir yere daldı, pardon. Abone olmayı unutmayın ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere.